Добрый день, Наталья Александровна. Мы вас поздравляем и хотели вам подарить. Спасибо. Тҟәарчал ақалақь аҿы инхо атәанчаҩы Наталиа Риабцева лҭел аԥара ҭалҵеит акциа анцоз аамҭазы, убри алагьы дшымгәыӷӡоз акциа лҽалалырхәит. Зегь раасҭа узыргәырӷьаша аҭел ҿыц iPhone XS Black даиааит. Даара сгәы ҟанаҵеит амобилтә еимадара Аҟәафон ахаҭарнакцәа аҭел иасны иансыдырныҳәала, лҳәоит аԥҳәыс. Уажәада лара ас еиԥш иҟоу аҳамҭақәа лмоуӡацызт. Имела счастье, в моей жизни такое чудо произошло, я выиграла этот нежданно-негаданно iPhone. Но обычно вот чудо происходит так спонтанно, когда абсолютно его не ожидаешь, и вдруг оно случается. На то оно и чудо. Алгоритм этого явления вообще просчитать нельзя. Почему оно к одним приходит, а к другим нет? Но самое главное, что это явление существует, и оно привносит в нашу жизнь большую радость и даже детский какой-то восторг. Хочу поблагодарить доброго волшебника вот в лице Аквафона, который предоставил мне такой телефон. Амобилтә еимадара Аҟәафон есышықәса абонентцәа рзы еиҿыркаауеит еиуеиԥшым акциақәа, ахәмаррақәа. Урҭ рыҽрыладырхәуеит агәаҳәара змоу абонентцәа зегьы. Акциа аҽалархәразы абонент иҭел аномер ахь 500 мааҭ аԥара ҭаҵатәын. Убри ашьҭахь абонент акциа иҽалаирхәит ҳәа иԥхьаӡан. Аилазаара Аҟәафон хынтәуп имҩаԥнагоижьҭеи абри аҩыза акциа. Аԥҟарақәа даара имариан, 500 мааҭ иреиҳаны абаланс харҭәаатәын. Нас амза 15 рзыҳәан еилкаан абри акциаҿы аиааира згаз. Лара лакәхеит Риабцева Наталиа Александр-иԥҳа, ҭоуп ҳәа лаҳҳәоит. Абри акциа аҿы ирацәаны ҳабонентцәа рхы аладырхәит, 6000 иреиҳаны. Абонентцәа ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч ҳазҭалаз ашықәс ҿыц дара рзыҳәан иаҳа иманшәалахо, нас зегьы-зегьы ааԥхьара рысҭоит ҳара ҳакциақәа рҿы рхы аладырхәларц азыҳәан. iPhone X Black аахәан адәқьан Эксперт аҟны. Наталиа Риабцева Аҟәафон ахьӡала ҳамҭас илырҭеит аҭел Аҭреи ахьчагатә саркьеи, иара убас 2019 шықәсатәи Баҭал Џьапуа авторс дызмоу Аҟәафон ацхыраарала иҭыжьыз «Ахҭырԥа» захьӡу амзаргьы. Дениза Гергиаԥҳа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.